wakao wamsualini, harumwa le suala lilo. Apvo kadjadwa hasa ze haki za wanadamu, ze haki za kibinadamu, na wandru ikao ndo wazitsahao, na wandru ikao waziutadjiyao. Kwezi, eka rende waswili, yentsi hatru ikaya harumwa revenu intermédiaire, idja facilité élargie de crédit. Izo ndizo namba upvanu. Ya ukaya apvo économie yahatru raswili daraja uka ngapvo redistribution yaheze richesse pvarihanao. Ngasina wakati pvanu narishele kwezi, wo mze Alpha. Ngasina wakati pvanu, ye mbano, ye maindru yatsoka undjia, itsoka ulipvwa rohazi bahi. Hala haleni, randzi mheshimiwa Azali yakantsi, na ku 2016, kapvatsi arriéré de salaire, sha wadjau ngapvo redistribution de richesse, mana ye mapesa hanyu, yele voirie ya Mwali, usako, kaurenga avion, siango lele tu, ndo Afrika, pvala nge Istanbul, ye voirie ya Ndzuani, bo Sinani, ba utsoma mutsimili Ndzuani, ne voirie lo wazisi na ze midji ya kantsi pvanu, no Ngazidja mlo pvanu, ala nde ze sababu mbili za Wakomoro. Ngamwe shira mandaba hoka epare yala ya Ntsaweni, yandjia Maweni ula ye mwana mamsaidie, yala mapesa ya Wakomoro. Mapesa ya Wakomoro. Ye mapesa yanu yafanya epare. Ne sarani so iwari ya Mwenyezi Mungu adjudjele kena kheri na seka Mungu apvendze. Pvanu abiska ya hata suli Fumbuni, yala noko, yala ngasina mshirika mtatu na Arabie Saoudite, na mashirika ya saya. Kaunga rubu Mwenyezi Mungu, umze Gidomu, ipvire Panda, ipvire ula hanyu, ula ulole le djungu. Mndru ukana baraka, yaswili, harumwa ulekeza, urekebeshewa, ila pvanu wakati la koito ifanya, kedjaka ya ramu, ya ramu hono tsena. Apvo, hamunganyo watru ne PNUD, ne Francophonie, ne AFD, le katiba linu. Za télé izo, ziriko kaya, ramba ze 165 revendications na ndiso zele za pvanu, ikao, ngazilunga na oneze kanu za ishara zahatru, ngazambao za ndrongo. E UNICEF, kwadjadjo rishangira hamwe na suala linu, eka upande waho msomo, ne malezi yaho wana, kwatsono kaya, ngapvo ye retour baina he daula ne maraya. Yo nde mana wakao, ngarombo Mwenyezi Mungu akatutso kutoka hole pvanu, ndele harumwa ze assises nationales. Kwezi watukufu. Harumwa éducation nationale. Na djifarisi wa Komoro. Hapvo kao harumwa en matière de scolarisation. Ngasi harumwa ze ntsi za handani, wandru wadjao likoli. Sha wadjao, wandru washe, ngamumbushiloni, emana wanawashe ngwahundra réussite yawo, ngiyo indji haku, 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 rahana wandru waume. Izo pia, ngazidjao ze juhudi zahe sirikali, na wandru kao, ndo washangiria, yo ikao ndo randzo reni. Mngapvo kwezi, eka renge upande wa hazi. Upande wa hazi, msona ngala pia, mfasubikia ndo pwete mwana djiyo. Djuzi wale ngwanu mafundi madjana mangapvi, 400 na, yewe. Ngapvo ngapvo inu yambwao projet Facilité Emploi, ngapvo projet YESCOM, msinazo kabala harumwa ila mapesa kanu, amungu ndo wenikiwa, mashababi, ala ngende ye créer hazi. Zitso chasi. Izo, Mwenyezi Mungu adjaaliya, izo ndo shahidi wandru walo pvanu, waono kaya, zinu izo, ishili zigamili, barende. Mdje mfanye, leta société ya Maroc, mbao M2, kaori sinsi nao, sali li mapesa tso mashashi, ngali wandru wakatsujo kawahale pvanu. Hamwe nukutwa mbili inu, kama insiste haku, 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 paso za réforme zinu, directrice ya SLR. Ngasina relaver ye fichier ya fonction publique en matière ya ressources humaines. Ono hasi. Katsuhundra mapesa tso mashashi. Izo ntsu bahari, izo Abo ndo na nyama na djampo ete nsae, babu safara no kana hweba. Kapvatsi wanu mobila. Kapvatsi wanu mobila mana, enamna révolution, nge ladhimu hena mwezi, ye harumwa, ye portable hangu, ye situation yangu ya fopu, nione. Suna rumamwe e digitalisation, e numérique, haimwa na makama. Apvo ngaha munganyo hangu na ministre Mzamuni, na munganyo hangu na ministre Kamali, na munganyo wahe fonction publique, hosoni mwa mvuli wahe secrétaire général du gouvernement, ze hazi izo namna razibaliya, kapvatsi pvandru upvira. Point ya raru. Kwezi watukufu. Wala, e mahakama yentsi inu ngendeleyao. Mi tsono zamba uka hata Marekani, mahakama tsi mongo mayi, za tatu katsi mayi. Tumwambeni ukaya ye wizara yahe mahakama yo kendo funga mndru. Kufunga mndru ne parquet. Sha sisi mahakama ngasina haki ya uvereleya ashrafu ne autorité yahe daula. Ngamredjeyi. L'autorité de l'État, yo ngasina ye haki. Ha munganyo watru ne parquet. Mana pvala ze parquet zo ndraru, ya Fomboni, ya Mtsamdu, ne hunu Ngazidja, ila lettre d'union hatru, mi ndja paro rongowa, paka procureur de la République na madrongo. Harumwa ze dossiers sensibles, ngapvo ma magistrat pvanu, sina noyi, yetsi magistrat, sasa na magistrat mano yatru daba, sina moroha. Haya, secrétaire général, le professeur Sako, tsengi pvanu, woyi mndru ikao, hambeni atse ndo mroni, ne ndo mroni, ino beshe kedjano. Woyi mndru ikao ngamdjuwa ye tala haya, haka procureur de la République, procureur général, haka ministre. Ozo. Apvo ngapvo procureur de la République, wa commissaire du gouvernement. Kana udjuwa ulientsi, indrwatso hambe zo yandzao, baada mutsi djao, ngasari mwatsi, wanu waza waka wanu wakastahilana. Wakati wa Ahmed Abdallah na Bazi, wakati wa mi ngam lycée. Zika pvala Sako mngu wangu, mwana sha wangu. Wakati nilo ho lycée mi na Bolero. Ho. Na Buba, na Kamali, na Mzabudu. Eka kana Bazi na Ahmed Abdallah, ndja pora sha Bazi ya la pviza Ahmed Abdallah. Ndja pora mwisha Bazi, Ali Bazi, ale mede muna mrehemu mna zebadjena, mze wangu Ali Bazi, ale pviza mze wangu Ahmed Abdallah. Ndja paro. Ndja pora sha Ahmed Abdallah, yaka urongowa, ya la pviza mnu. Donc, ena fasiri djika ole, lo si mafundi haswa. Na bo si mafundi. Mdru urenga djaye, ni mwanise mo shandri makon som deresi hata, ni nike suwe ka, like. Mdru urenga raisi wa idaula, na ba raisi wa idaula. Na wezi rango shandri mako. Msomi mpula bo si hata, amfikiri, ketsudungana no Komori wa hatru. Ketsudungana ne ze nkando Mnyezi Mngu arinikazo za ilmu. Swa ilmu inu kaunikiwayo, nge lazimu uyibambe. Sono ngo ndraru kanga weni zo kutsuzirumia, au wanadamu ngwahono nayi, au omndru wa jahannama ukala ziza, au washindu kapvo. Pouvoir, mali, na ilmu. Kwezi. Eni kutora runga mzinga nga msitsi ndiono. Karende harumwa voti. Wasangwa wambo zihibwa. Wasangwa wambo kazidjahibwa. Wasangwa wambo lihalisihi. Ngamwambo pvala 2019 kazidjakubali. Hata wasanga ngamwambo pvala 2019 kazidjakubali ana wema ndaisa. Mna buku. Sha eka ye Cour suprême, le gendarme, le juge électoral, hadji prononcer, baada hazi scientifique ifanya, rambo sontsi pia, apvo haina namna yontsi pia, sha rusana, wawana ne zoro, wanu wafanye nyamba usirsu. Onwari auteur. Yonama, kwezi, ngamumrongozoni. Kwezi, ngamumrongozoni. Yonama makandida, mziye dingosi, mfikirie, mribulie. Sirilo huna hata maudu mdjo hudja, mdje mwone comportement yahatru, namna dukaniyo, mfikirie ntsi inu. Ngarilo harumwa investiture le 26, uwekao ngono kaza, ngozo ngazimtabishao, na roho ndzahe, la Réunion, hau Mwali, ayi, sindra mtsi Mwali, ba ula, la, la. Samahani bo Sako. Ndzahe la Réunion, ndzahe Farantsa, kukani ulo tsipa udjo hanga ne mapapia yao, sinde kila mindjana, wana tuya tsa. Na mndru mwendza nyumo dze, hata investiture vine, mndedje. Mana kuno mdjuwa, urenge discours, ameuka, na mdjerisa mziani bala wedzi, wangu mimi nso wedzi, nubulie, unamba mimi tsi, fasira wene. Ngamredjei kulo mdru warenge discours, rambe namna mawala wedzi. Na mi nde uso wedzi. Unamba mi mwidzi. Pvahunu kule unambe namna yi. Yapvo, kwezi, kamkara ndra stahilana. Inukta raru inu, inu nukta muhimu. Baada ye peyi, raeleza pvanu. Ne nukta pvili raeleza pvanu. Tsikandza namba uka l'autorité de l'État. Apvo ndo pvahanu ye démocratie kauziya, neka ye autorité de l'État, ngandzo izingamanyina. Eka ye autorité yahe daula, eka ye satwa yahe daula ngandzo indji harumwa mzingamanyo, apvo ndo pvahanu ye démocratie ndo uziya. Eka ye daula ngandzo itrilwe harumwa mzingamanyo, apvo ye démocratie nge ndziya yapvo. Onga mze tsola mze Pasqua, hatsola uka la démocratie s'arrête là où la raison d'État débute. Na pvo raison d'État, kamba pvo raison d'État, ndo kanga pvo mdru andzo atrama mzingamanyo, pvahe daula, iharwe créneau, irongowa. Ndjakandza nkemlelelo, mana zini question technique, ma dossier politique, sikandjara ne mapviyo, mrikubaliye, ili mrikubaliye, ze ndrongoo zinu, ili zike zahatru sontsi piya, ukaya zinu zahanyu, na lora, izara ngendo ya uzisiwa he isimu yahanyu, karidja ndjo roha pvanu, na mina sinani, na sako, rende, wakeka mbo mishano ka, pvala, sisi wa Komori, 2019, rende zuzisiwa, rende ngano zuzisiwa, rikubali 165 recommandations rizifanya, walillahi alhamdu, zindji rizifanya, udji hazo rizifanya, hwenda iho, ngadjo djana mka, maha mine djao, ngadjo fanya ndrongoo indri, na ndrongoo indri, ngadjo zidjo karende iho, sha encore une fois, ye daula, yo hifadhwi démocratie. Ye démocratie hifadhwi ye daula, sha ye démocratie yo uziya, pvanu wandzao ye daula ike pvili dju. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, littéraire. Said Al-Wazir, Mohamed littéraire comme l'actualité. Rishiya ye makauli wakao ndo wakao yatekeleza yao. Sha mimi ngamina suala ikayao tsidjo djibiwa mitarajamu ha dzina la mfundi. Na mahususu makauli ikao ngalawana nao na Ustadh Kabir, udjo eleza dje wa Komori, harumwa masuala hama nda ya kwezi mtukufu. Oliho mdru fundi hama nda. Naam, tamam. Salam alaikum. Président, Sud-Ouest Presse. Mimi na question wayi watiti. Handani udhukuru yapvo, droits de l'homme, tsibahi uvumbwa ho prison. Na ngawashahishiwao mapicha, katsu ya la ilaha illa hu, yaonesao eze taabu, e mwana mkomori, yafanya kosa, yalo ho magobani ho, e namna yaenshiwo, bidhati. E namna yaenshiwo bidhati. She majumba, nendeni, ya udjo wa, sha ndo mko, harumwa e prison, he namna yaenshiwo. Ndrongoo ono hama izo zihuwaswilio, nde majumba, neze rangi zipvahwao iho, sha ila dhati ya humnye sha he mwana mkomori ho magobani, e hadisi ngiyo ndziro. Nganda wanu investiture wende gara, waheza kwenye djo kabla pia. Kanga kuyafanya nayi, udjo kahenda magobani, eka hatoi, udjo ka, sha izo pia zipvo ziliwe ho mhononi ha. Ngodjihisi mndru hindri, le 23 ne le 26 mai, harimwa le suala la Wakomori ne ze investiture. Tsiziya. Naam, naam. Naam. C'est question que je la raru, si je dois ça, je peux ça. Ndjakandza nifanye suala kwezi sha, kandza ronese kana nyi sirikali ngamhindri no haku ye presse, na nyi nde mwimenyao. Mana ngapvo wananyasi woko wotsi watrangazadji ngamwapara harumwa ze ndrongoo zinu. Yapvo ngamwavaloriseo, ngammenyao ye hazi. Maudu mweri mwamba kana watrangazadji ngasi wayi, ngasina namna fulani. Ile pvanu ngatsukanza nambe. Ngamwani swali lahaho, ndjaparo sha dhwamana wa sirikali, kana sirikali haswa, na ngo raisi wa daula, yaparo ambe presse ngani wayi. Apvo ndarenge bandi, no bandi zahamba udjo nese, bandi utsasoma. Ndjaparo zishiya, tsamba ukaya, na hama nde namna iyo, nga wanu waranga kanzu za journaliste, Mwenyezi Mungu bariki, wazivaya, wapao duku, wakati no tsotso uta uvamba mashishioni. Sha sho lazimu zini ntsi pvanu ngo ntiti. Miongoni mwa ze ntsi ikayao, enge tsi roha pvatsi nde Sénégal, tsamba mwandzo nende école de journaliste, Ufarantsa ndizo kubaliwa. Pakentsi ndani beha. Ani pvala pvona likoli ikao, za hwana hentsi. Hama école de journalisme, iyo ni ndo katsondji, yamba ndika ume hwana ntsi ikao ndo ya hanyu. Amba mwandzo nende se, ye Jirma. Ye Jirma, ya hau mkontsi wanyu. Zongo zidjuo. Ha, ukaya, mpaka eke pvala tsi hwana ntsi hangu, ndo kubaliwa. Pvala ni hantsi CNPA. CNPA, eka urenge e règlement intérieur yahawo, urenge ze texte zahawo, urenge code de l'information, udjo uka CNPA ndo lazimu watowe carte de presse, ndo ye mwinyi ze ndrongo zini ndo itsi mwinyi ndopvi. Mambo shilo wakati naka directeur général de l'info, si nda naka initié code de l'information inu, ripréciser ndo, uka e mndru kakana carte de presse, unge lazimu ake na maarifa fulani ya journalisme. Shikale leo ndugu zangu, na mwezo resource, yamba inu radio kutukutu, yamba inu radio haraka, yamba inu radio djama tsorikubali. Iyo, sisi sirikali, wakati walo mndru urengwile, hama ni ANERTIC. Mimi ministre djaye, tsina udjo urenga mndru nifunge, ya brouiller ize télécom zahatru, ika ANERTIC kadja nisasise. Hama nde ANAM ne ze meli, e gendarme heze meli, ne bahari, ANAM. Hama nde misafara hawani, ANACM. Haina pvahanu ngapvo gendarme. Apvo gendarme harizo ndrongo zinu, e CNPA. Wana ma journaliste. Wao ndo wadukao ngena kumwa, e pvanu ze ndrongo zinu ndi. Ikanali mwandjiye. Lelo nge na docteur Abubakar Bwana. E pvanu dje. Haya. Swala la handani lila usikitifu. Fundi Mohamed El Kabir, juzi tsi waono zanu wambao, tsidjo mwamba ke radhi ya ziye. Kwani nkadura kwa usi mafundi, inu nkadru muhimu haku, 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 haku. Sunga mwishele wo 2012 se ndo hedji. Aka ambassadeur iho. Bali amswali swala nge na gani shilieno. Littéraire. Littéraire. Aka ambassadeur ya Arabie Saoudite. Na hata radja sula aéroport, na haka urenga avion ya Farantsa. Ngamredjei 2012, tsika ndo hedji. Undja, tsika député ndo kapula hama VIP. Tsika nza nafanye hangu rangu. Basi hata radja sula aéroport mo Islam za hangu, tsimparisa ye mwanama, fundi Hamadami. Hamza djei fundi Hamadami. So mi fundi. Ça fait 30 ans natsosomesa. Nze 91 ans na lelo. Haka urenga pvetsa dalila. Yongo ndo, tsama hindri. Hama mihaji ratimizi mi, madjana shina mlo pvanu. Ngadjo ka urudji no bikatsi ndawo. Siba hundi huwasomeya. Hainzahi. Hainzahi. Wakati nuwo tsena, hadja pvanu haramuka pvo bursu. Hazibaliya, tandoni hadja nizo pvanu, na mauzise sirikali kawazo na kwatezwa. Insanu nga undo tula na ngwe namna yiyo. Sidja, msina heno nyuma hapo. Then kutana bila izo namba izo, ni watrangazadji na mwende mauzise, eka ngamumbo ndrabo mundredjei, e apvo e mana pvo djao hindri. Nisi juma bazi ye. Kasana ndzia tsandze, e raisi wa daula, Dr. Azali Assoumani, izo yafanya Mungu. Beshe nguda, msura da yena mbuliho. Zinu yafanya Mwenyezi Mungu. Mpaka sijua mbe kanguri hukumu, ya hukumu ha gestion tsaila. Ni wanu hazi. Hapvo ze impôts rizirengao, retoma pvoshoni. Hapvo diplomasia hatru itsoshinda fanya ndrongo fulani. Hapvo santé hatru sha hondja mrongo woni hata udame. No, no, no. Sijua mtafadhali yaziye, bazila, katsudungana na mdru ikao, ye costume yahahe, ne kanzu yahe, bobo, ye mwalimu, alors que العلماء ورثة الأنبياء, sisi nde mawaratha wahe e mitrume. Apvo kasi nde mawaratha wahe mitrume. Ngasina ndrongo ndraru kaungera mwana istakini. Eka ngarongoao, ndo shi, ndo hozwa na wale shiyao. Eka mna shoni ngorongoao. Ngeladhimu afikiri uka, eba nizo namba unga mabodja. Kando hozwa na wale shiyao, zo nambao. Nyandani. Ya pvili, wakati nakaudja pvanu, ndatsodja pvanu namba mnyanya. Sha tsi bale rapport ngamono, ngamdjusa page na page. Na mbuza ngozi hetswa. Sha ngamstehi wanishiliyao. Ono kama nizina mbao ntsi mnyanya, sha zinu, roha harumwa e troisième cycle. yahe examen périodique universel, ngarindo harumwa quatrième cycle yahe examen périodique universel. Ndrongoo ya raru. Mwakeniyo. Ani kadhuva winu, kutsupva ye zinguo zahaho, sha ngopva zo Mwenyezi Mungu yaunika. Fundi kaduka na kibri. Fundi kaduka midjao. Fundi kaduka na assurance ya urongowa. Izo ambao kabala zande ze kweli. Zo kweli, mana fundi kaduka mandrabo. Sha ye usana wakati atekeleza zila ambao haledjeza ye mirongozi yahahe namna ikao Mngu ono wali uwendo ho djumwe ardhwi. Awene mana uka izo rambao, ngilazimu zidungane ne ziungo, ne ilmu, ne akili kaundo uloniyo. Ngeme littéraire, kairi mwambe yaziye. Ngamuna mantsu hamba, sha hatsi misha juzi hamba ngena projet ya kandza tanziani, ina président Azali wakati ya Djamvoti 2016. Henda zahe. Zipvuzuru kama simba dubizi, hakika nda zitanziani. Sha mfikiri kama la tazi ndji. Nilo moshele wakati na kabla lo darasani yahe. 88, 89, 90, 91. Ndiko wazee wangu raka, raka mshangiria, no, no. Na mapesa raka utsanga. Eze projet na mzifanya ze za mapeshi, ila moja, ezifanda. Bana kuya suku suku za kiama harenge ye fundi. Sha mwe zo mana ndaye, no ndja paro sha mndru ya mdeya. Onala ndo ndo hamde. Ono ntsu mdeya mana mweshelezi izo. Aswa mi si mndru wa doda mno. Namna naleziwa. Ne sheri na kati shina ndo ndo ringa mikro mne. Ngamwe ngona ni hadhari shoka. Haina mndru yasoma, eka ngurongoo, ngilazimu ye mirongozi yahe, ya itsudje. Ngamdjo djomana na Sinani. Ngamdjo djomana na professeur Sako. Wala ngo professeur ma hatu ya matsina tseti. Sha stehi zila Sako yalo nizo. Fundi Azwani Azali, hasomesa Amini Swefu écologie. Ngamwe yetsi fundi. Mimi ye fundi wangu. Ntsina bono, waziri wahahe. Sababu shilo wakati iti kaudjila na mina hame darasa fundi Twahiri Mnguna Ibrahim. Sha mndru kama adhui mendji sika ono kaha ngana fasira nami. Na mndru kaushina fundi Twahiri so wahi. Yeye fundi Twahiri mndru nda msomesa nami ho lycée. Usikwezi. Na mkerati. Basi isi, walo wamuhisiza nono. Seni yadjaaliwa, Mwenyezi Mungu yamokowa, na Mwenyezi Mungu yatsokowa, ngudjo okowa haraka. Waredjei harumwa entsi yinu, sini mndru asoma pvanu, ngo hadja pvanu kufurumishiyo, ele mwalo djuwa. Ngaribao sha ngasi pvanu. Ngariadiliyo sha ngasi pvanu. Swala fangizo mbi sha ngasi pvanu. Enu ngele lumna tsele hasomo. Enda hapara tsaha katsi. Katsu contribuer harumwa entsi yinu. Bal, kahame sha mndru tsahe mbahi. Nyamina mwanasho hangu.